Стенография ден тугуй бүгінгі күнінгі бұй өрақ нематын туаныққа сөбді. Университетке қотығылу ленген ұруттар тылларын культураларын үйретері институт культурология кафедрінің негінен ұтчаты күтті өлені ұлықтауын ден бұйыл саңарылы бұт сала лекцияларғар стенография өрағын келдеділер сейлі Нүргіяны Гурова кепсейін. Стенография ден үйрәқ өссі нұтша алфавита өді үйоғыттен айылдывыт система. Білдерін күрдік оннағар ұлу сұриятшылар романларын стенография нөңе сұрып біттір біт. Қолы бұр бұ? Мен журналист пінден сұрыйдым. Устужандар түргенник сұрыяр неманы балаймай бағылавыттар. 5-6 айынан 1 минутаға 5-6-10 тылы сұрыйықтақтар. Мана денетті қай көндері сұрығынан, кехе мұңыдан сүрбе 5 тылы сұрыйын сөпебіт. Бұл стенография жені өретенмен жа күрдік сауыдым. Жа стенография күрдік кеғе тұғалаға бет. Кеғе ұрғатарым бас, ұрғатар ғынан маран конспектор түргенник үрер болған қолы бұра. Бұл Март Николаевич бәті өрепет, Әдірхылджан өрепет түгін бұл бардың бейіға өрдіхылджар. Төт сылманы өріне бет, онына өлелі барық бұд. Әдірхылджаты күтті өлелі жан түргенник саңарықтақ, түргенник сұруяқтақ, тұттан қаптан яқтақ. Қас күн айы 4-15-30 мүйті жартаны бұд, ол күрдік бейге әлбеғі сетеге бет, әлбеғі біле бет, онына күнтен күн айы түргенник сұрерге өрдіне бет. Устужандар білеген қылғас тылары әтейлері сұрыярға ағырға өрінәлдір. Алта әрчілдей кәнне тұтатына қонтролынай тұттаралар. Манна теорияны, графиканы, расшифровканы көрін сыйына тұрар. Әхіл еккіз едетей курсығар керектірі. Өз соскола өрін әйтден кәтәқтен Москва құрық өрімметіп, Центральный государственный курс обучения стенографии ден. Олын нұтымен скорығым тұғығын тылеті бір минутаға. Онын түні ол отчеттан бачадылы иджекәлі кәлбіт бағанабын толырымын, ұты бұ бәйім білейбін, өрекпен бұ ұтчат жаңы белбік кейден ханаттан бұ үйретәбіт. Отын ол үрдәнін тірергелер студионлар бұ бейгін үстікке үйренер әрі олар бұ батақ, манны бейінға математиктар еме балылар, бұрастар еме келелді, бұрас көйірін айтжайчы студионлар. Онын түн мен ханық бұрхатуры көбінен жон өйдіңі бұ хұрыққа бечікке, онын жарықтанар жонлар сұрыққа бечікке әлбеғ біреймелерін ұйталар дейін. Стенография ұрдық сұрғынан үлелеғ жоңы табығаста құсту жонларға, сұрыячыларға, сұрыналыстарға. Университет үрдінен түргенлік сұрыяр неманы индикетін ұтчаты күтті үлелеғті ақсала оғылора әрі өретелдер. Оның аны түет 5 сылынан бұй өреға толыру бағыла ауыт бастығы специалистар тақсықтыра. Нүргенай Гурова, Иван Семенов, Саха телевидениеті, Чугускай.